السلام عليكم ورحمه الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين القائل في كتابه الكريم اعوذ بالله من الشيطان الرجيم تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياه ليبلوكم ايكم احسن عملا والصلاه والسلام على حبيب رب العالمين الغر المحجلين سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا ومولانا محمد. القائل في حديثه المبين: كل عمل ابن آدم منقطع إلا من ثلاث صدقة جارية أو علم ينتفع به أو ولد صالح يدعو له أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa halul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli amma ba'd Para habaib para sesepuh guru-guru kami asyekhna asatidna orang-orang tua kami yang hadir saat ini di depan kita semua beliau al-habib Syekh bin Muhammad bin Syekh Maula Khailah. Semoga beliau diberikan panjang umur, diberikan sehatul afiah diberikan kekuatan oleh Allah Subhanahu wa taala. Al Habib Idrus bin Hasan Al Idrus, Al Habib Hasan bin Muhammad bin Idrus As-Saggaf, Al Habib As Saggaf bin Muhammad As-Saggaf. Habib Alwi Al-Habshi Habib Idrus Al-Kaf Habib Segaf bin Muhammad Al-Segaf Masuk juga al habib Ali bin Faisal Al-Hamid Serta semua keluarga Awladil Marhum al Alhabib Al-Habib Abdullah bin Muhammad bin Idrus Al-Segaf Putra-putra beliau yang Masya Allah saat ini mereka semua mengembangkan dakwahnya dari Habib Muhsin bin Abdullah, Habib Hamzah bin Abdullah, Habib Ali Zainal Abidin bin Abdullah, Muhammad bin Said Muhammad bin Abdullah dan semua putra-putra dan cucu-cucunya yang sampai saat ini masih melanjutkan dan meneruskan perjuangan-perjuangan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam dan kepada semua habaib yang tidak bisa saya sebutkan namanya satu persatu namun tidak mengurangi rasa hormat saya kepada beliau-beliau hadirin muslimin yang sama-sama dimuliakan Allah Subhanahu wa taala alhamdulillah sejak tadi kita duduk di sini macam mengkaji khatmul quran kemudian pembacaan tahlil ya, kemudian pembacaan doa birrul walidin kemudian pembacaan maulid ya. Semua yang kita hadiahkan dari pengajian semua kita hadiahkan kepada almarhum Al-Maghfurlah Al-Habib Abdullah bin Muhammad bin Idrus Asgaf. Kita semua tahu siapa Habib Abdullah. Penuh tawaduk orang tua kita. Saya selalu mendekat kepada beliau, banyak belajar dari ketawaduan beliau sehari-hari anak-anak muda dianggap teman oleh beliau sekalipun bukan levelnya kita ini beliau orang tua beliau orang yang masya Allah ibadahnya luar biasa dan mendidik putra putranya sampai semuanya jadi anak-anak yang saleh dan anak yang salihah semuanya salihin wa salihah insyaAllah amin ya rabbal alamin Hadirin yang perlu kita ambil hikmah dari majlis ini Kita diciptakan oleh Allah Tujuannya agar Allah mengetahui Dan menguji siapa di antara kita yang baik amalnya Karena kehidupan Sementara ini adalah kehidupan percobaan bagi kita Bukan kehidupan abadi untuk kita Falmautu atin an qarib kullu lahu minhu naseeb man kan dan aw naseeb fa huwa musiba ammah thumma ila mutta'atuk wa ghassaluk wa kafanuk wa shay'uk wa alhaduk wa sirta jifah khamma kematian sebentar lagi akan datang kepada kita kalau kemarin Habib Abdullah tapi sebentar lagi akan datang kepada kita Kapan, tidak kapan pun tidak ada yang tahu Melainkan Allah subhanahu wa ta'ala Namun kita perlu mempersiapkan diri kita Untuk memperbanyak amal-amal soleh Memperbanyak amal-amal yang baik Karena ini adalah Yang akan membuat diri kita bahagia Yang akan membuat diri kita sukses Yang akan membuat diri kita penuh keberuntungan adalah amal-amal yang baik, amal-amal yang saleh yang tidak terputus hingga sampai hari kiamat nanti. Contoh yang nyata yang sudah kita lihat Al-Habib Abdullah kemarin hidup sama dengan kita, tapi saat ini sudah 40 harinya kita kenang hari wafatnya setelah 40 hari wafatnya beliau. Dan tentunya beliau bahagia. Beliau mempunyai amalan-amalan yang tidak terputus, amalan-amalan yang sampai membuat beliau bahagia. Apa itu? Anak-anak yang bakti kepada kedua orang tuanya, anak-anak yang selalu ingat kepada kedua orang tuanya, anak-anak yang selalu mengkaji doa, mengkaji. Khataman Al-Qur'an pengajian demi pengajian yang dijalankan oleh putra-putra beliau ini akan menjadi jariah yang nyata yang selalu turun-menurun dan selalu terus mentransfer kepada beliau sekalipun beliau ada di alam barzakh. Saya yakin beliau saat ini bangga, bahagia, senang di alam kubur karena melihat putra-putranya semua gerak di dalam bidang dakwah, gerak di dalam bidang keagamaan gerak di dalam menjalankan tugas yang diberikan oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam beliau bersabda setiap amal manusia itu terputus kecuali tiga yang tidak akan terputus. Yang pertama adalah ilmu yang bermanfaat. Ketika ilmu dikembangkan bermanfaat terus dia akan membawa jariah akan mengalir untuk dia akan mentransfer untuk dia sekalipun dia di alam barzakh. Yang kedua adalah sedekah jariah ya, sedekah sedekah yang selalu mengalir yang manfaatnya untuk dia kelak, di alam barzakh terus akan mentransfer daripada jariah sedekah yang diberikan oleh orang tersebut. Dan yang terakhir yang sangat dimiliki oleh Habib Abdullah adalah waladun salihun yad'u lahu yaitu anak-anak yang saleh yang bisa mendoakan beliau yang saat ini di alam barzakh bagaimana beruntungnya ya beliau yang saat ini menyaksikan dan merasakan bagaimana kenikmatan-kenikmatan yang di alam barzakh karena di dalam alam barzakh terdapat kenikmatan-kenikmatan bahkan lebih nikmat daripada alam dunia. Kalau kita menganggap di alam dunia ada kenikmatan dan ada kesulitan, tetapi di alam barzakh pun juga demikian, ada kesenangan, ada kenikmatan dan juga ada kesulitan. Tapi kesenangan yang abadi daripada apa yang dirasakan oleh almarhum al, al adalah anak-anak yang saleh yang selalu mendoakan kedua orang tuanya. Al Habib Ahmad bin Abdul Rahman As Segaf selalu kita sampaikan di dalam majmuk kalam Al Habib Ahmad bin Abdul Rahman As Segaf beliau menyatakan bahwasanya ada seseorang mimpi dia masuk ke dalam alam barzakh. Ternyata alam barzakh itu yang kita anggap bahwasanya alam barzakh satu kali dua meter yang kita lihat secara dohir satu kali dua meter itu pandangan kita tapi setelah masuk ke alam barzakh tujuh kali lipat besarnya daripada alam dunia karena itu kita berharap kepada Allah Subhanahu Wa Taala semoga kita dikumpulkan kembali sebagaimana Allah kumpulkan pada malam hari ini insya Allah kita akan dikumpulkan kembali bersama ahbab bersama pecinta-pecinta kita, orang tua kita, guru kita, anak-anak kita, santri kita semuanya akan kumpul kembali nanti kelak ada di alam barzakh nanti insyaallah. Ketika itu mimpi masuk ke dalam satu alam yang alam tersebut tidak sama dengan alam dunia. Kemudian beliau melihat orang-orang yang mereka itu sedang rebut daripada makanan-makanan yang pada saat itu pembagian-pembagian. Di tengah-tengah mereka yang sedang berebut ada satu orang yang duduk di kursi. Kemudian didatangi, "Pak, ini saya sekarang ini ada di mana?" Kemudian dikatakan oleh orang yang duduk di kursi, "Kamu saat ini ini masuk ke alam barzakh. Ini yang dikatakan alam barzakh." Kemudian beliau bertanya, "Lalu mereka itu siapa yang sedang berebut makan?" Maka Dikatakan oleh orang yang duduk tersebut dikatakan mereka itu adalah orang-orang yang mendapatkan kiriman dari orang-orang yang hidup minal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat. Ketika orang-orang yang hidup itu memberikan kiriman secara umum, maka mereka pun juga dapat secara umum. Kemudian ditanya, "Kenapa engkau tidak ikut berebut bersama-sama mereka?" Kemudian dikatakan, "Kalau saya lain." saya ini mendapatkan kiriman khusus dari anak saya yang selalu mengirimkan kepada saya sehingga saya nggak perlu berebut bersama-sama mereka sehingga sampaikan salam saya kepada putra saya dia ada di pasar di kaki lima dia jualan sampaikan semua bacaan-bacaannya semua kiriman-kirimannya telah saya rasakan dan saya terima semua itu Ketika itu, seorang tersebut bangun tidur sebelum subuh. Setelah sholat subuh, beliau ingin meyakinkan apa betul mimpi ini. Beliau masuk ke dalam pasar, beliau melihat seorang pemuda yang tidak berhenti lisannya berzikir kepada Allah. Kemudian, beliau, seseorang tersebut, mengatakan, "Wahai anak, wahai pemuda." Bisakah saya berkomunikasi, bisa dialog sebentar, mau bicara sebentar, bisa. Kemudian dia mengatakan, maaf, saya tidak ada waktu kalau cuma hanya bicara-bicara omong kosong, saya nggak ada waktu. Tapi kalau bapak mau datang mau beli, saya akan layani. Oh saya sebentar saja, oh enggak ada waktu. Akhirnya dia mengatakan, nama mu fulan bin fulan, ayah mu fulan bin fulan, kaget anak pemuda tersebut. Kemudian katakan bagaimana kaifa ta'rif ismi wa ta'rif isma abi bagaimana kamu tahu namaku dan tahu nama ayahku kemudian dia menceritakan tadi malam saya masuk ke dalam satu alam yang tidak sama dengan alam dunia saya melihat berbagai macam orang yang sedang berebut makan hanya orang tua kamu yang pada saat itu duduk ada di kursi dan kemudian saya tanya kenapa kamu tidak ikut berebut bersama mereka Beliau mengatakan saya mendapatkan kiriman khusus dari putra saya Sampaikan salam saya Semua kiriman-kirimannya sudah sampai Dan semua sudah saya terima Kemudian Senang pemuda tersebut Beliau mengatakan iya Saya selalu hatamkan Quran untuk ayah saya Saya selalu beristighfar, saya untuk ayah saya, saya selalu baca doa, baca wirid yang semuanya saya hadiahkan untuk orang tua saya. Alhamdulillah, jika semua itu diterima oleh orang tua saya, berjalannya waktu demi waktu, hari demi hari, minggu demi minggu, bulan demi bulan berjalan, mimpi lagi orang tersebut, tepat malam Jumat, beliau mimpi masuk ke dalam satu alam yang sama. Melihat mereka yang sedang berbuat makan, kursi yang asalnya ada orang itu ternyata dilihat, kursinya sudah tidak ada. Dilihat, tidak ada, terbangun dia dari tidur, disaksikan ingin berangkat ke pasar, ingin menyaksikan pemuda itu. Ternyata dilihat pemuda tersebut ditanya, tetangga-tetangganya, pemuda tersebut sudah meninggal, alaihi rahmatullah. Artinya apa? putusnya bacaan seorang anak maka putus pula kiriman seorang anak kepada orang tua. Namun alhamdulillah masyaallah ya Habib Abdullah ini Habib Bidin selalu cinta dengan pengajian, ngaji sana, ngaji sini. Pasti semua itu akan lari dan akan mengalir kepada orang tuanya. Habib Muhsin ada majlis, kemudian Habib Muhammad ada majlis, kemudian Habib Hamzah semua putra-putranya gerak di dalam bidang berdakwah di jalan Allah Subhanahu wa taala selalu mencintai majlis maka semua rahmat-rahmat itu akan lari dan akan selalu sampai kepada orang tuanya sungguh beruntung ya sungguh beruntung mempunyai orang tua eh, orang tua mempunyai anak yang selalu berbakti kepada kedua orang tuanya nah baktinya seorang anak kepada orang tua ini yang membuat saadatul abad keberuntungan yang abadi itu kuncinya adalah baktinya seorang anak kepada orang tua. Karena itu dikatakan bahwasanya Nabi Allah Sulaiman, Nabi Allah Sulaiman pada suatu hari ketika beliau jalan di tepi lautan, beliau melihat ombaknya air itu sangat keras sekali. Kemudian Nabi Allah Sulaiman bertanya-tanya, pasti ada sesuatu di dalam lautan ini. Nabi Allah Sulaiman perintahkan prajuritnya untuk mengambil, untuk melihat apa yang ada di dalam dasar lautan. Kaum jin diperintahkan oleh Nabi Allah Sulaiman untuk melihat masuk ke dalam lautan tersebut. Ternyata, ketika dilihat oleh kaum jin, mereka melihat satu bangunan yang indah sekali. Satu bangunan yang bagus sekali. Nabi Allah Sulaiman katakan, "Ambil dan bawa di hadapan saya." Diambil sama jin, dibawa sama jin sampai di hadapan Nabi Allah Sulaiman. Ketika sampai di hadapan Nabi Allah Sulaiman, ternyata bangunan yang indah tersebut tidak ada pintunya. Pintunya tidak ada. Kemudian Nabi Allah Sulaiman berdoa minta kepada Allah ya Rabb ya bukakanlah bangunan ini. Terbuka dengan sendirinya masuk Nabi Allah Sulaiman ke dalam bangunan itu. Ternyata di dalam bangunan itu ada seorang pemuda yang dalam keadaan sajidan lillah dalam keadaan sujud kepada Allah Subhanahu wa taala. Kaget Nabi Allah Sulaiman. Nabi Allah Sulaiman bertanya kepada pemuda itu, minal jin malaika. Kamu ini dari bangsa jin atau dari bangsa malaikat? Gak mungkin sudah manusia akan hidup di dalam bangunan yang tidak ada pintunya, gak ada apa-apanya, hidup di dalam dasar lautan gak mungkin sudah. Sehingga pertanyaannya, kamu manusia atau jin? Kemudian kamu manusia, jin atau malaikat? Kemudian Pemuda tersebut menjawab la na minal jinni wa la minal malaika. Saya bukan dari bangsa jin dan saya bukan dari bangsa malaikat. Bal ana minal insi. Saya dari bangsa manusia. Kaifa nil karamah kata Nabi Allah Sulaiman. Bagaimana kamu bisa mendapatkan kemuliaan seperti ini? Ya. terus bagaimana makan kamu? Bagaimana minum kamu? Beliau mengatakan saya ini punya seorang tua ibu saya di mana saja berada selalu saya memberikan keistimewaan kepada ibu saya di mana ibu saya beras di saya berada selalu saya akan mewujudkan ibu saya ada di hadapan saya saya enggak makan kecuali ibu saya makan terlebih dahulu kemanapun akan saya gotong ibu saya Pada saat akhir hayatnya ibu saya mendoakan berdoa Ya Rabb Allahumma rzuq waladhi hada ad Ya Allah berikanlah rezeki kepada putraku ini Ya Allah keberuntungan di dunia dan keberuntungan di akhirat Wa la taj'al makanahu ba'da wafati la fil hawa wa la fil ard Jangan jadikan dia setelah wafatku bukan di hawa dan bukan di di bumi. Kemudian ibuku wafat. Ibuku wafat dan aku pun juga dalam keadaan bingung. Sehingga aku untuk menghibur diri, aku duduk ada di tepi lautan. Tatkala tatkala saya duduk di tepi lautan, tiba-tiba ada satu bangunan yang indah. tertarik saya untuk melihat bangunan tersebut kemudian saya mendekat kepada bangunan itu tiba-tiba seolah-olah ada yang menarik saya masuk ke dalam bangunan tersebut dan saya tidak tahu keberadaan saya di mana yang jelas saya sudah masuk dalam pintu untuk keluar pun juga sudah tidak ada terus bagaimana makan kamu kalau saya lapar di situ ada buah saya petik buah tersebut maka saya tidak akan merasakan tidak merasakan lapar sama sekali Dan saya kalau haus di situ ada aliran air yang putihnya lebih putih daripada daripada susu dan manisnya lebih manis daripada madu syarib syaribtu syarbah saya lam lam azma ba'da Saya minum seteguk saya tidak merasakan haus lagi sudah jadi saya buat diri saya untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala Artinya apa? Keberuntungan-keberuntungan dunia dan akhirat yang dimiliki oleh pemuda tersebut dikarenakan baktinya seorang anak kepada kedua orang tua. Karena itu Allah Subhanahu wa taala selalu menggandeng di dalam Al-Qur'an kata-kata bertakwa dan kata-kata berbakti. Ya, wa'budullah wa la tusyriku bihi syai'an wa walidaini ihsana. Wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa walidaini ihsana. selalu digandeng oleh Allah kata bertakwa, kata beribadah dan kata ber berbakti kepada kedua orang tua sehingga Allah mengatakan wali wali daik berterima kasihlah kamu kepada dan berterima kasih pula kamu kepada kedua orang tuamu berterima kasih kepada Allah dan berterima kasih kepada kedua orang tua sehebat apapun manusia Sebanyak apapun ibadah manusia, selagi dia tidak berbakti, maka dia akan celaka. Kalau sudah dia hebat, sehebat apapun, kuat sekuat apapun, pinter sepintar apapun, kalau tidak berbakti, maka dia akan hancur. Tetapi sehina-hina bagaimanapun manusia selagi dia berbakti maka dia akan mendapatkan keberuntungan yang abadi di dunia dan di akhirat nanti kelak itu. Karena itu alhamdulillah melalui daripada majelis ini kita menyaksikan secara fakta putra-putra beliau Al Habib Abdullah bin Muhammad bin Idrus alhamdulillah mereka bergerak di dalam bidang dakwah, gerak dalam menyampaikan amanat-amanat bagi dan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan ini adalah bagian daripada amal yang tidak terputus daripada Al Habib Abdullah bin Muhammad bin Idrus Assegaf dan kita pun juga semua mendoakan beliau semua akan mendapatkan balasan dan mendapatkan rahmat dari Allah Subhanahu wa taala. Dan saya tahu Habib Abdullah ini paling senang sama pengajian. Di mana-mana pengajian hadir, di mana-mana pengajian cintanya sama pengajian luar biasa. Ya, cintanya sama pengajian luar biasa. Kalau kita ingin tahu orang itu baik atau jelek, kita lihat senang pengajian apa tidak. Ketika dia senang pengajian itu adalah orang saleh. Ketika dia tidak suka pengajian, kata Imam Syafi'i, man la yuhibbul ilma la khaira fihi. Wala takun bainaka wa bainahu ma'rifatan wala sadaqah Imam Syafi'i beliau mengatakan siapa yang tidak senang dengan ilmu tidak senang sama majlis-majlis ilmu la khairafi tidak ada kebaikannya dia dan jangan kamu kenal kepadanya apalagi kamu berteman kepadanya Imam Syafi'i radhiyallahu anhu beliau mengatakan demikian tapi Habib Abdullah bin Muhammad Asgaf sangat luar biasa bahkan saya mendengarkan langsung dari putra-putra beliau ketika mau wafat pun juga Ya, beliau sudah dalam keadaan payah dengan adanya apa yang dirasakan oleh beliau dibuat ngaji sama beliau. Ya, dibuat ngaji berangkat ke Lumajang, eh, berangkat ke mana, Kelaka, berangkat ke ini untuk hadir pengajian. Ditanya sama dikatakan sama putra putranya, bi jangan bi jauh bi, aku tidak hadir pengajian sumpah. Sampai seperti itu, artinya apa? Artinya, saking cintanya dengan ilmu, saking cintanya dengan pengajian, di mana-mana, di mana-mana pengajian, beliau hadir. Ya, kita semua tahu bagaimana. amal-amalan daripada beliau mudah-mudahan insyaallah kita mendapatkan keberkahan daripada beliau dan semua orang-orang tua kita sekarang ini semua yang ada di depan guru-guru kita semua diberikan panjang umur diberikan sehat wal afiat diberikan kekuatan oleh Allah Subhanahu wa taala amin amin ya rabbal alamin ini yang bisa saya sampaikan kurang lebihnya mohon maaf semoga dijadikan ilmu yang barokah dijadikan ilmu yang bermanfaat insyaallah dan Allah wa iyyakum ila siratil mustaqim tumassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh